E aloha mai kākou e nā hoahānau o ka honua nei, ʻo kākou nā keiki a ke Akua, a e hoʻomau ana kākou i kēia moʻolelo i loko o ka puke a Molamona, e hōʻike ana i ke aloha nui o ka Haku ko kākou Akua i loko o ka lani, i kona aloha e pāhola ana ma luna o kākou a pau loa. No laila, e hoʻolono, e hoʻolohe kākou i kona aʻo ʻana mai a me kāna mau poʻe alakaʻi, ka ʻoihana kahuna. A ua hoʻihoʻi ʻia kēlā mana ma kēia honua nei. No laila, e noi aku wau i a, kuʻu hoa ʻo Kēhau Peʻa e pule na kākou. E pule kākou e ke Akua mana loa ma nā lani kiʻekiʻe, e hoʻāno ʻia kou inoa, kou inoa mana loa. Mahalo i kou aloha nui ma luna o mākou pākahi i nā lā a pau, i nā minuke kekona o ke ola o mākou. Mahalo i kēia wā e hālāwai ai e kūkā kamaʻilio ana e pili ana i kāu ʻeuanelio i loko o ka puke a Molemona. Ka hiki ke hoʻopili ʻia nā moʻolelo i loko o ia puke iā mākou, i loko o ko mākou ola ponoʻī. Mahalo i nā nā haʻawina o ke ola e aʻo ʻia ana, ka hōʻike mau ʻia ana kou aloha nui ma nā mea pākahi a pau e aʻo ʻia nei ma kāu ʻeuanelio. A e noho pū mai ma ka hālāwai nei, hiki ke hoʻopā mau ʻia ke aloha a i loko o nā haʻawina e aʻo ʻia ana um, e Kawehi, mahalo iā ia i kona hoʻomākaukau ʻana. A me ia, me kēia pule e mahalo aku iā ʻoe um, nā mea a pau, nā pōmaikaʻi a pau. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Kēhau. A ua palupalu ko kākou na, naʻau i kēia lā, e? ua mākaukau nō hoʻi ka lepo e kanu. No laila, e Kawehi, e, e kanu mai, e mahi, hōʻike mai iā kākou i ka hana a ka mahiʻai. Mahalo kākou, mahalo no kēlā leo pule. A aloha e nā hoa kula Kāpaki. Um, nui koʻu hauʻoli e um, e aʻo i kēia haʻawina o kēia lā. E, e ʻoluʻolu, e ʻae i ka ʻUhane e, e pā i ko mākou mau naʻau, ko kākou mau naʻau i hiki ke uh, lawe i ke aʻo a mālama. A no laila, um, e hoʻolele ʻia ana haʻawina i hiki iā kākou ke uh, hahai. A no laila, e like me ka mea i ʻōlelo ʻia, e kālele ana kākou a pau ma luna o ka puke ʻo Nipai ʻElua mokuna 11 i ka 19. A no laila, ʻo ka mea a kākou e nānā aku ai, a ʻo ia nō nā wānana, nā hōʻailona, a me nā kauoha i ho i hōʻike ʻia ma kēia mau paukū. No laila, um, ma ka mokuna 11 o Nipai ʻElua, a e noi ana wau i kekahi hoa e heluhelu mai e um, e Lono a me Kēhau. Hiki, hiki iaʻu ke heluhelu i ka, nā mea holoʻokoʻa no ka mea ua haʻalele ʻo mea. ʻO ia, hiki nō. Oh, no laila e hoʻomau kākou i ka ʻōlelo a Iakopa, maikaʻi. A ʻānō, ʻōlelo akula nō ʻo Iakopa i nā mea ʻē aʻe he nui i koʻu poʻe kānaka ia manawa. Akā hoʻi, ʻo kēia mau mea wale nō aʻu i kauoha aku ai e kākau ʻia, no ka mea, ʻo nā mea aʻu i palapala ai, ua lawa iaʻu. ʻĀnō, ke palapala nei nō au ʻo Nepai i nā ʻōlelo hou a ʻIsaia, no ka mea, leʻaleʻa kuʻu ʻuhane i kāna mau ʻōlelo, no ka mea, e hoʻohālike nō au i kāna mau ʻōlelo. i koʻu poʻe kānaka. A e hoʻouna aku nō au ia mau mea i kaʻu poʻe hua a pau, no ka mea, ʻike ʻiʻo akula ʻo ia i koʻu mea hoʻolapanaʻi, e like me koʻu ʻike ʻana iā ia. Mahalo a nui. No laila, hiki ke ʻike i ko Nipai um, hauʻoli e palapala i kēia mau mea, ka ʻōlelo hou a ʻIsaia, um, kona makemake e hoʻoili i kēia ʻike ma luna o nā hanauna e hiki mai ana. A no laila, ke noʻonoʻo wau i kēia um, iā Nipai e hoʻāʻo nei e kākau i kēia mau ʻike, um, nu, hiki iaʻu ke ʻike i kona pīhoihoi. E like me kekahi mikioneli e makemake ana e kaʻana i kēia makana um, kēia moʻolelo i i laha iā kākou a pau, ʻeā? A no laila, uh, ʻōlelo e like me ka mea i heluhelu ʻia, um, he kāna, e, e hoʻohālike nō au i kāna mau ʻōlelo i koʻu poʻe kānaka, e hoʻouna aku nō au ia mau mea i kaʻu poʻe hua a pau. No ka mea, ʻike ʻiʻo aku la ʻo ia i koʻu mea hoʻolapanaʻi. A no laila, ʻae, a ua manaʻo wau, kūpono ka heluhelu ʻana i kēia i ʻike kākou a pau um, i kona ʻiʻini, ʻeā, kona makemake nui e kaʻana aku. Um, and ʻaʻole ʻo ia um, i manaʻo, oh, he mea hoʻoluhi kēia e palapala i kēia mau mea a pau loa, akā ua nui kona ʻiʻini. A no laila, e aho ko kākou um, heluhelu kūpono i kēia mau mea a e noʻonoʻo, e nalu hoʻi i nā manaʻo āna i palapala ai no kākou. A hiki ke holomua. A no laila, um, ua hoʻohana ʻo ʻIsaia i nā hōʻailona a me ka, ke kaona ma kona ʻōlelo, ʻeā? A no, a ʻo ia ka nani o ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, ʻeā, ka ʻōlelo o nā kūpuna. Um, ʻōlelo kākou, uh, oh, pupuka kēia poʻe keiki, akā, he ʻokoʻa ka manaʻo, no laila, ke, ke nānā kākou i kēia uh, mau paukū a makawalu, e noʻonoʻo um, i ke kaona, ʻeā, loaʻa nā manaʻo e hoʻohālikelike ai, um, e nanalu ai. A no laila, ʻo ia kā kākou ma nā paukū e hiki mai ana. E Leone, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia mokuna 12, paukū ʻelima a me 22. Okay. Uh, hoʻolele hou wau, akā hiki nō. Nā mea ʻelua T? Okay. A e ko ka hale o Iakoba, e hele mai, a e hele kākou ma ka mālamalama o ka Haku. ʻO ia, e hele mai, no ka mea, ua ʻauana akula ʻoukou a pau, ʻo kēlā mea kēia mea i kona mau ʻaoʻao hewa. Mai hilinaʻi ʻoukou i ke kanaka nona ka hanu ma kona pūkai puka ihu, no ka mea, he aha ia i manaʻo ʻia ai ʻo ia? Mahalo. No laila, ke hāpai nei, ke hāpai nei ʻo Nipai no ka hale o Iakoba, a me ka ʻōlelo, e hele mai, e hele kākou ma ka mālamalama o ka Haku, ʻeā? A e aho kēlā ma mua o ka pōʻeleʻele. E hele mai no ka mea ua ʻauana aku la ʻoukou a pau. So ke hoʻāʻo nei ʻo ia e hōʻike i ka poʻe, ei, e hoʻi mai i ka mālamalama o ka Haku, a ʻoiai ua ʻauana lākou ma ka ʻaoʻao hewa. ʻEā, a no laila, uh, ke hāpai ʻo ia no. Um, kēia paukū 22, Mai hilinaʻi ʻoukou i ke kanaka nona ka hanu ma kona puka ihu, no ka mea, he aha ia i manaʻo ʻia ai ʻo ia? Um, maʻalahi ka hahai ʻana i nā kānaka like ʻole. A no laila, pehea kākou e ʻimi i ka mālamalama o ka Haku i loko o kēia ao, ʻeā? Pehea kākou e um, wae, e ʻano ʻike me, me ka maʻemaʻe i ka mea kūpono a kūpono ʻole. Mea nui um, ka hoʻāʻo e uh, kaukaʻi ma ka mea maʻemaʻe ʻaʻole ma luna o ka pohihihi. Mahalo, hiki ke holomua. A no laila, ma ka mokuna 19, um, naʻu e heluhelu paukū ʻeono a laila iā ʻoe e, um, e Lono i kua. No ka mea, ua hānau ʻia mai he keiki na kākou. Na kākou i hāʻawi ʻia mai ai he keiki kāne, a ma luna o kona poʻohiwi ke aupuni, a e kapa ʻia kona inoa Kūpaianaha, ʻo Kākāʻōlelo, ʻo ke Akua Mana, ʻo ka Makua Mau Loa, ʻo ke Aliʻi o ka Malu. ʻAʻole e pau ka māhuahua ʻana o kona aupuni a me ka malu ma luna o ka noho aliʻi a ʻo Dāvida. A ma kona aupuni e hoʻoponopono ia mea a e hoʻokūpaʻa iā ia me ka hoʻopono a me ka maikaʻi mai kēia wā aku a i ke ao pau ʻole. No ka ikaika o ka Haku o nā lehulehu e hana i kēia. Hoʻouna aʻela ka Haku i kāna ʻōlelo i ko Iakoba a ua hāʻule ia ma luna o kā ʻIseraʻela. No laila, um, pehea ko ʻolua manaʻo, ke heluhelu ʻoukou i kēia mau paukū? Noʻu, kēlā paukū ʻeono, pā, pā i ka naʻau, no ka mea, um, ma luna o kona poʻohiwi ke aupuni. Ke noʻonoʻo wau i ke kaumaha o ke kuleana a, a Iesū i hāpai ai i hiki iā mākou ke ola hou. um, nui ko, koʻu mahalo. Um, e kapa ʻia kona inoa ʻo Kūpaianaha, ʻo Kākāʻōlelo, ʻo ke Akua Mana, ke Aliʻi o ka Malu. Um, a ma kēia, ma nā wā pohihihi, a keu hoʻi ma noʻu iho, um, ʻImi mau wau i ke aliʻi o ka malu. A i koʻu manaʻo, he, he mea e hoʻomanaʻo ai kākou, um, aia ʻo ia ma laila, ʻaʻole, ʻaʻole, I mean, ʻaʻole pono e uku e kelepona aku iā ia, ʻeā? ʻAʻohe kākī e uku ai. Ua hiki nō ke kelepona aku iā ia ma ka, ma nā wā ʻīnea, ma nā wā paʻakikī, um, ua hiki nō ke hilinaʻi iā ia. Uh, a no laila, e nā hoa, he aha kekahi mau manaʻo i ʻupu mai mai kēia mokuna no ʻoukou? Mahalo e Kawehi. Um, E huikala mai iaʻu a ma hope o kaʻu ʻōlelo ʻana i kēia mea liʻiliʻi hunahuna, a he mea pono noʻu e, e haʻalele. Akā nō naʻe, ʻo kēia mau ʻōlelo a ʻIsaia, auē, ua kaulana nō i ka lehulehu e. I ka wā Kalikimaka, lohe mau ʻia, lohe ʻia mau kēia mau ʻōlelo, Counselor, da-da-da-da-da-da-da. ʻO, ʻo kēia ka wahi, e. Akā, i kuʻu nānā ʻana i kēia ma ke ʻano he, he maka o ko kākou poʻe kūpuna, ua hānau ʻia mai he keiki na kākou. No laila, ka wā i hānau ʻia ai kēia keiki, ua puka, ua puka maila nō hoʻi, hōʻili ʻia kekahi hōkū mālamalama hou e hōʻike ana i ka mana o kēia keiki. No laila, e like me kāna i ʻōlelo ai, mai hilinaʻi i ke kanaka. Ia i me, he aha ia mea o ke kanaka, eh? E, ma ka hana o kona puka i puka, puka ihu wale nō. Me, ma ka puka ihu wale nō, pehea lā ke kanaka, ʻeā. Akā, e, e huli mai, e huli mai nō kēia keiki, a e lilo ana nō hoʻi ʻo ia i, i ke akua, i ke aliʻi no kākou a pau loa. A ʻo kēia mea o ke aupuni, aia nō ma luna o kona poʻohiwi e ʻauamo nei. A he aha kāna i, i aʻo mai ai i kona wā e, e aʻo ana a, i, nā, i ka lehulehu? ʻO wai nā mea e komo ana i loko o ke aupuni? Mea mai ʻo ia nā keiki, nā kamaliʻi, nā kama ʻuʻuku e komo ana lākou i loko o ke aupuni. No laila, pono kākou e lilo i mau keiki. ʻAʻole lākou i mau, i maopopo i kāna ʻōlelo. Pehea kākou e lilo ai i keiki? Pehea kākou e hoʻi ai i ka ʻōpū o ka wahine no kēia mea o ka papikiko ʻia ʻana i loko o ka wai? Pehea kākou e hoʻi hou ai i hope? Mea mai ʻo ia, a, pono ʻoe e lilo i keiki no ke komo ʻana i loko o ke aupuni. No ka mea, ʻo kēia, ʻo nā welo, nā, nā mea uʻi a ke keiki, ʻo ia hoʻi ka hilinaʻi, ka haʻahaʻa, ka hoʻolohe, ke kaukaʻi i ka makua. ʻO ia kāna e hōʻike mai nei. A hiki iā ia ke hoʻoponopono nā pilikia a pau loa i loko o kou ola, inā hele kino kākou iā ia. E, e loaʻa ana iā kākou ka malu, ka maluhia, ka hauʻoli. No laila, ʻo kēia ka haku o nā, o nā lehulehu. ʻO kākou ka lehulehu. Nā keiki a pau loa, hiki iā kākou ke hilinaʻi i kēia hiapo, kēia kaikuaʻana o kākou, ʻo ia hoʻi ka haku, uh, ma ke ʻano he keiki, akā ma ke ʻano he, he makua, no laila, ʻo kēia ke kāʻeʻaʻeʻa o ko kākou ola, ʻo Iesū Kristo. Hiki iā ia ke hoʻoponopono a hoʻokaʻawale i nā pōpilikia a pau loa i pōmaikaʻi no kākou. No laila, e hoʻolohe kākou i kāna ʻōlelo no ka mea, mai ka lālā mai o Iakopa, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū, i loko o kēia hale o Iakopa. ʻO wai ka mea e hoʻohālike nei, ʻo ia hoʻi ʻo Nepai, ʻo wai ʻo Nepai, ke kaikuaʻana o Iakopa. No laila, ma kēia mau inoa, ke kapa ʻana, ka hea ʻia ʻana o kēia mau inoa, e, e hoʻomanaʻo mau ai kākou i, i ke Akua mana loa. Ma nā, ma kāna ʻōlelo, ma nā inoa a pau, uh, kala mai iaʻu no ka hoʻohuikau ʻana iā ʻoukou, akā, he, he, he nani kēia mau mea ke nānā aku uh, me ka naʻau, um, me ka ʻiʻini e ʻike maopopo i kēia mau mea. No laila, e huikala mai iaʻu, e haʻalele nō kēia. Mahalo e Lono no kēlā mau manaʻo. Mahalo. Kākou. A hui hou. A hui hou. Uh, nui koʻu mahalo i, i nā manaʻo āna i hāpai mai ai. Um, ka, ka manaʻo o ka haku o nā lehulehu a ʻo kākou nō ka lehulehu, ʻeā. Akā i loko o kēlā hopuna ʻōlelo no ka ikaika o ka haku o nā lehulehu e hana i kēia, no laila, he ikaika ko ka Haku i lawa kūpono no kākou, a ua hiki iā ia ke hoʻoponopono i nā mea a pau. Nani kēlā manaʻo. He manaʻo hou aku kāu e Lene no kēia? ʻAe, he manaʻo koʻu a ua kupu mai kekahi ke nānā wau ma kēlā paukū ʻeono um, i kona mau inoa. A ʻo ka mea kū, he kūpaianaha, he, he inoa kūpaianaha kākāʻōlelo. A noʻonoʻo wau e pili ana i nā meʻe, nā kāʻeʻaʻeʻa, um, ke heluhelu ʻia i ke Akua mana, ka Makua mau loa, me he mea lā, um, he akua mau loa i hiki ʻole ke ke hoʻopā a noʻonoʻo wau e pili ana iā Zeus. Like, ʻaʻole hiki ke hoʻopā iā ia pēlā aku akā ʻokoʻa. Akā, iaʻu, makemake wau, puni wau i kona inoa. ʻo ke aliʻi o ka malu. Iaʻu, nani nō kēlā. ʻAʻale wau nānā nui i ka ka mana ma kēlā ʻano he meʻe ikaika a e like me Superman i kona lele ʻana e mālama iā mākou, save the world, he aha lā. Akā, kēia mea, ke aliʻi o ka malu, he he kanaka haʻahaʻa nō hoʻi, he kanaka piha nō me ke aloha no mākou, a i loko o mākou paha ke kekahi manawa, ʻaʻole ʻaʻole mākou e ʻimi ana i kanaka akua ikaika e e mālama iā mākou, ke ʻimi nei i ka malu, ka malu mai ka ʻeha, ka malu mai ke kaumaha, um, mai ka hopohopo a pēlā aku. No laila, he nani nō ko laila i loko o kona mau inoa um, i heluhelu ʻia ma kēia paukū ʻeono. Mahalo. Mahalo nui, ʻae. Ke aliʻi o ka malu, he uʻi wale kēlā. Pololei. Inoa. Aloha e Kēhau. Hey, aloha kākou. He manaʻo paha kou ma mua o ka holomua ʻana? ʻAe, um, ke hāpai ʻia kēlā mau inoa nani um, e ʻolua, noʻonoʻo wau i ka nui kuleana ona ʻo um, Iesū a me ka hoʻokō ʻia ia mau kuleana āna i um, hoʻokuleana ʻia. um, noʻonoʻo wau um, kākoʻo kekahi e pili ana ka ka malu, ka um, ke aliʻi o ka malu. ʻAe, ʻo ia nō ka mea e hoʻopili koke ʻia ana e um, iaʻu um, ʻoiai i loko o koʻu ola ponoʻī um, ua ʻike ʻia ka maluhia ma muli o um, koʻu hoʻāʻo e paulele aku iā ia me ke Akua, um, a laila ka hoʻihoʻi ʻia e pi, um, i ka um, i ke aloha ma o ka um, ka hoʻomalu ʻana i koʻu ola. Um, ʻo ia nō. Mahalo. Mahalo. A laila, ua hāpai mai ʻo Lono, ʻeā, no, ua hānau ʻia mai he keiki na kākou. ʻEā, no, no kākou ʻo Iesū, ke aliʻi o ka malu, a he makana, a noʻu iho, pono wau, pono e hoʻomanaʻo mai kākou i kēlā, ʻeā, ua hānau ʻia ʻo ia no kēia kumu e hoʻōla a e lapa, hoʻolapa i nā mea, ʻeā, ka ʻōmaʻimaʻi, ka ʻino, pōpilikia, ka ʻīnea, nā mea like ʻole. A no laila, ʻike paha wau i ka um, hauʻoli o Nīpai e kaʻana aku i kēia mau ʻoiaʻiʻo, kēia mau manaʻo ʻoiaʻiʻo i i mea e hāʻawi iā mākou i ka manaʻolana, ka um, kēlā mālamalama, ke kukui hoʻi, kēlā lamakū, ke makemake ke kepalō iā mākou e manaʻo, ʻaʻohe um, ala e pakele aku i ka ʻino, pono e hoʻomanaʻo i ka Makua mau loa a me kona kupaianaha. Mahalo. Ke. Ua noʻonoʻo pū wau inā hiki ke hoʻopuka i manaʻo ʻē aʻe e pili ana ka waiwai o ke kuleana o ke kepalō. No ka mea, um, e pono ana ʻo ia i loko o kēia kiʻi nui i hiki iā kākou a pau ke ʻike i ka i nā ʻaoʻao ʻelua o ke ola, ʻo ka maikaʻi a me ka maikaʻi ʻole. Ka um, ka ʻike ʻana kona waiwai. i loko o kēia um, a pololei, mahalo iā Iesū kona makana um, ka hāʻawi ʻana i kona ola. Ma kekahi ʻano e you know, he mahalo kekahi i ka um, i ke kepalō i ka ʻauamo ʻana i kona kuleana o ka um, kēlā mea i loko o ke ola o kākou uh, ka you know, kēlā ʻano mea o ka ka hiki ka waiwai o ke koho ʻana. Um, no laila, ʻae, he, he mau kuleana ko Iesū me, me um, ke kepalō, me Satana uh, i loko o kēia uh, mea o ko kākou oli mau loa ʻana. Pololei, ʻae, he mea nui ka nā hihia, ʻeā? ʻOiai, inā ʻaʻohe hihia, ma hea ka haʻawina? A no laila, i loko o, o nā wā pōpilikia e aʻo ai kākou a pau i nā haʻawina kūpono uh, e hoʻoikaika, e hoʻokāʻoi, a i hiki iā kākou ke i hiki iā ke Akua ke ʻike i ko mākou aloha ke koho pono kākou, ʻeā? ʻOiai maʻalahi e ʻahai i ke kepalō, akā paʻakikī ka ke kūpaʻa, ke kūʻokoʻa inā hoʻomanaʻo mākou i ka haʻawina a Lono, paʻakikī ke kūʻokoʻa, a no laila, ke mālama ke kepalō i kona kuleana, hiki ke loiloi ʻia ke ʻano o ko kākou ikaika ma ke kū kūʻokoʻa ʻana. ʻO ia. Mahalo. A no laila, uh, ua make wau e pani i kēia haʻawina me kēia manaʻo um, e koho pono a e, a e kūʻē, uh, mai kūʻē i ke Akua a me kona mau kāula. A ʻo ia ka ʻōlelo, uh, ʻo ia ka manaʻo a Nipai e hoʻāʻo nei e palapala ai i kēia mau hōʻailona, nā kaona i loko o um, ka hoʻoilina a ʻIsaia, hiki ke hoʻomaopopo kākou a pau, um, mai hulikua i ke Akua me kona mau alakaʻi, kona mau kāula. Ua hoʻouna ʻia nā kāula e lilo i ka waha ʻōlelo no ke Akua a e kahukahu, e alakaʻi, e lilo i ka pānānā e ala e hōʻike ai i ke ala kūpono. A no laila, um, ʻo ke ʻano kanaka, ʻo ia ka mea a kākou e hoʻāʻo nei e, um, he aha, e kū e kūʻē i ke ʻano kanaka, ʻeā? Um, ʻaʻole kākou hemolele e e mea, e heleleʻi ana kākou, kekahi o kākou kēlā me kēia manawa, akā ʻo ka mea nui, hoʻomanaʻo kākou, ua hānau ʻia ke keiki, ke aliʻi o ka malu no kākou. No laila, ʻaʻohe hihia i hiki ʻole iā kākou ke lanakila, e puka lanakila, ʻoiai aia ʻo ia i mua, i hope, i luna, i lalo, ma nā ʻaoʻao o kākou. A inā hiki iā kākou ke hoʻomanaʻo i kēlā a me nā kākoʻo āna i hoʻokumu ai a hoʻopaʻa i mea um, e kōkua, i mau lima kōkua nā ʻānela hoʻi o ko mākou ola e hoʻāʻo e i hiki i kāna mau poʻe keiki ke hoʻi, hoʻi hou me ia. A no laila, ʻo kēia koʻu mau manaʻo iā ʻoukou, a e nā hoa inā he manaʻo pākuʻi ma mua o ka pani ʻana o kēia haʻawina e ʻoluʻolu e hāpai mai, akā ʻo ia ihola e wale nō e nā hoa. Ka inoa Iesū Kristo, ʻāmene. Mahalo nui iā ʻoe e Kawehi no kēia haʻawina. Um, uh, i ma koʻu ola i kēia manawa, uh, ʻimi wau i ka malu. No laila, Um, hoʻi hou wau i ka manaʻo o koʻu puni ʻana i kona inoa ʻo Keliʻiokamalu. Um, no laila, e hoʻomalu kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, ka Makua mau loa, a me ke Keiki a me ka ʻUhane Hemolele. Mahalo nui no kēia kumu ʻo Kawehi no kona hoʻomākaukau ʻana i kēia haʻawina. He nani nō a he momi nō nō hoʻi i hiki ke um mālama ma ko mākou ola. Mahalo no kou um no kou mau mea kupanaha i i hana no mākou, i hāʻawi mai iā mākou. Um mahalo no kēia kēia hui ʻo Kula Kāpaki i hiki iā mākou ke aʻo e pili ana iā ʻoe a e pili ana i nā mea nani um o ka ʻEuanelio, o kou ʻEuanelio. A mahalo no kēia mau hoa, kēia mau ʻohana i hui pū kēlā me kēia lā Sābati um ma kēia hana na ma Zumi. Mahalo nui no kēia kēia mea kupanaha ʻo Zumi i hiki iā mākou ke hui ʻoiai ʻaʻole mākou noho kokoke i kekahi i kekahi a i hiki i ka lehulehu ke hoʻolohe kēlā me kēia wā um mai kēia wā a hiki i ka wā e hiki mai ana. Mahalo nui. Um e ʻoluʻolu e ke Akua e mālama i nā poʻe i maʻi, nāwaliwali, nā poʻe i kaumaha, nā poʻe ʻīnea, nā poʻe e ʻimi ana i kou malu. E mālama iā lākou ma kou poli aloha. Mahalo no um ko mākou kāula ʻo Nelson, kōkua iā mākou i poina ʻole iā ia, e kūʻē ʻole iā ia a iā ʻoe kekahi. A nui ko mākou aloha iā ʻoe e ke Akua. Um a ʻo kēia ko mākou pule aloha e waiho ana ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, mahalo nui a, a i pule maikaʻi a i ke pule hou aʻe i ko mākou hui ʻana. Aloha. Aloha. Hui hou kākou.